Estos son palabras hondureñas. El primer palabra es maje. Tú lo puedes usar con tus amigos, mira. El buen maje. Vamos para la pulpería, fami. El segundo palabra es cipote. Tú lo puedes usar con los niños, mira. El vos cipote, ¿de dónde vienes? Y la tercera palabra es salud. Tú lo puedes usar cuando alguien está sneezing, bro, sneezing. Achú, achú. Así, ¿ves? Achú. Salud, fami, salud.